E' una scaccia! E' un po' che li mangiavamo Prendiamo la pasta e la prima cosa No, normalmente sta spruzzando un po' di cina E' tipo i gamberetti Tutti insieme E poi ti resta a mangiare? Vai! 3, 2, 1 Tipo gamberetto La di patatina Patatina Hai un senso Ma lei ha fatto il sacchetto Pobre E' un po' di patatina Ma c'è il teatro Va bene, come va Ma bene Sto così o sì Le abbiamo usate Di patatina Di gamberetti, Vincenzo di gamberetti Ti soffiati? Si, l'ho fatto, l'ho fatto Il cabello non sa di niente E poi ancora? Buon appetito! Questi sono i nostri compagni di viaggio Com'è? Vediamo la pasta E' buono, è buono Mangia, è buono E' buono, mangia Mangia che fai sangue Non so di niente Non so di niente Non so di niente Dai, non so di niente Non so di niente No, è l'idea Non ci pensare Non so di niente Dai Non lo guardare Non lo guardare Aspetta, una patatina Non lo guardare Tipo un moniced Ti so di niente Ti so di niente Strani mostri Non so di niente Non so di niente Grazie Non so di niente No, non so di niente Ma no Grazie. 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 Grazie.